Hmasabik ah tuchun thawngṭha kan i ruahṭi dingmi Baibal cang kan van rel ta rih lai. Johan thawngṭha Johan cakuat dal thum cang 18 kha si lai. Ka fale hna, kan i dawtnak hi hmur le ka lawng lawng si loin dawtnak taktak thil tinak ah a langmi dawtnak a si awk a si tiah tarpa Johan nih a kan cahmi tuchun ah i ruahṭi ding i kaa thimmi si. March thla ni 19 ah khan hika ICBC ah staff pawl he kan rak i pum i kaa lunghmuih ngaingai. Cawnawk tampi ka ngei. Khrihfabu ngan si i hruainak lei ah zeilei poah ah zohchun awk tlak nan sinak kha tampi ka hmuh i cucu ka catialnak zongah ka langhter bal cang i hi ICBC minung thongthum renglo umnak pulpit i phungchim thawngṭha chim hi cu ka ruah ah hin a man sok phu si tiah ka ruah. A hal hal sawh lawng hmanh si loin cu bantuk lak i caan thiahmi si zong hi a sunglawi taktakmi si. Nizan ah pabu patung training kan ngeih caah upa te nih training a kan pek i a thaizing zong hi pulpit he hoi ko usih tiah khua an ruat i cu bantuk caan ṭha cun nihin ah ka ten khawh caah ka lawm. Uar ruang le thiahmi ruang le a caan si ti ruang si loin dawtnak aa telmi rian a si tiah ka hmuh. ICBC tlangtar cu Johan 15 12 Bawi Jesuh nih keimah nih kan dawt hna bantukin nanmah zong pakhat le pakhat i daw u tiah cawnpiakmi ka si. Asiahcun pakhat le pakhat kan i dawtnak dingah zeidah kan tuah lai? Thil ṭhenh maw? I bawmh maw? I zuanhnawh maw? Cu lawng cu tlamtling hnga lo. Cucaah cun kan tuahmi kip ah bia kan chimnak zongah, kan cawl kan canghnak zongah, kan i pehtlaihnak zongah kan tuahmi paoh kha dawtnak aa telmi rian a si ahcun cucu kan i dawtnak a theipar hmuh khawh ding cu si. Nizan zongah pabu patung training peknak caan ṭha ka hmu kha ka lunghmui taktak. Sawm ding tampi an um ko. Nain nan kan dawt caah nan kan kawl ve i nan kan siaherh ve i a sunglawi tukmi training peknak caan ṭha kha hmuh kha kaa lunghmui tuk. Kei ka caah cun voikhat sermon chimnak in training pek kha a sunglawi khun in a hlawk khun in ka hmuhmi si. Sermon hi cu atu hi minute 30 kan chim lai i kan i cinken men lai lo. A lo ṭhan ko lai. A ṭha ngai kan ti zongah a ṭha huaha lo kan ti zongah asinain training ka cu nizan ah patung 40 renglo nih kan cawnmi kan i ruahmi ka cu zeimawzat kan nun a tang hrimhrim lai ti ka zumh. Cucaah cu training hi tampi tuah ko usih. Thil ka ngeihmi pathum lakah training pek hi pakhat a si ve. Cucaah cun nizan i training kan kai kha man a ngei hrimhrim lai tiah ka zumh i biathli vialte zong kan i ruah hna i kan chim ngam lomi, kan phuan ngam lomi, kan ceih ngam lomi zong kha kan i ruah hna i a nuam ngai. Keimah pumpak hrimhrim zong kaa lunghmuih. Cun tuchun i ka chim cang bantukin hi bantuk caan ṭha hmuh i i dawt caah a si, a phung lawng si lo, kan i dawt caah kan i thiahmi si, nan kan pekmi, nan kan hoihmi si caah hihi hrimhrim hi dawtnak aa telmi rian a si cang. Cucaah cun kan tuahmi paoh kha dawtnak aa tel maw tel lo? A phung maw kan tuah maw? A ṭha lai lo ti maw kan tuah maw? Ṭuanvo si tiah maw kan ṭuan maw silole dawtnak taktak in dah rian kan ṭuan ti kha bia i hal awk um. Hika hin Johan nih cun ka fale hna kan hmur le kan kaa lawng si loin thil tinak kha action a langmi dawtnak a langmi in kan i dawtnak hi langhter u si tiah a kan ti. Cucaah cun pakhatnak ah bia hal awk kanmah le kanmah bia i hal awkah ka duhmi cu bia kan i halnak ah tah dawtnak aa tel maw? Tahchunhnak ah report kan pek, biahalnak a um. Interview kan tuah, biahalnak a um. Pakhat le pakhat kan i tong, biahalnak a um. Hi kan biahalnak ah khin dawtnak tel khawh a si. Ingiarnak, zohlangnak, mualpho seh ti bantukin biahalnak zong khi um kho. Sinain dawtnak aa telmi biahalnak a um um lo ti zong kha kanmah le kanmah i ruah i hal u si ti ka duh. Tuchan cu media chan si ko. Online ah, Facebook ah comment tampi um. Khi kan i comment nak ka ta dawtnak, aw dawtnak, siaherhnak aa tel maw ti zong kha bia i hal hna usih ti ka duh. Cun kan phungchimmi zong ah hin dawtnak aa tel maw? A phung ca kan chim, kan huam ca kan chim, an kan thiah ca kan chim. Voi tampi a ka ruahtermi cu kei hi phung ka chim zong hi zei ka tuah paoh i hnawh ka hmang i phung ka chim zong hin a caan saupi lak ka duh lo caah kaa hnawh tawn. Cucaah khua ka ruatmi cu minute pakul chungah lim ding, minute 25 chungah lim ding ka ti i kaa hnawh i ka phungchimnak ah hin dawtnak aa tel hnga maw timi khua a ka ruahter. Cheukhat cu an thlanpi pawt in he tiah an caw an cang in thawngṭha an chim. An siaherhnak, dawtnak an ngeihnak kha an langhter. Cucu keimah le keimah zong bia kaa hal. Cun kan hlasaknak ah hin tah dawtnak aa tel chih maw? Tuchun ka hin kan fapa, kan naupa hla a kan sakpiakmi kha zoh hrimhrim ah lung a hmui tuk. A lungthin sining dihlak in solo a sa. Pathian thangṭhatnak hla sa. Cheukhat ca cun star ṭhoh bu zong sami zong kan um ko lai. Ralring pah bu zong sami kan um ko lai. Ka pah sual lai ti zong a bia nakin aw aw usa pek deuh in a chim a sami zong kan um ko lai. Cucu bia i hal hna usih law. Music kan tumnak zong ah khin dawtnak aa tel maw? Ti zong kha kanmah le kanmah i hal hna usih law. Cun thla kan camnak ah tah dawtnak aa tel maw? Khi bia dawhdawh, bia thlumthlum, bia thukthuk hna, Pathian cawnpiaknak te hna Laimi hi kan biafang ah kan thlacam ah hin Pathian hna kan cawnpiak cu. Cu bantukin hmang in siaherhnak taktak dawtnak taktak kan thlacamnak aa tel maw ti kha biahalnak in tuah ta ka duh. Thongkhat zakua 90 le kum khat ah khan HBA nih BM rak tuah a si. Hakha khuathar ah tuah a si. Cu lio ahcun HBA nih leiba thonghra a rak ngei. Cu lio leiba thonghra cu a tlawm te lo. A zan ah kan i pum i pastor pakhat nih thla a cam. Bawipa HBA a dirhmun hi zoh tikah ngaihchia, lung a rawk, ning a zak, nichuak zong si tiah thla a cam i cu lio ah ka pawng a ṭhumi ENM director pa nih thla a cam lio ahcun na upa thlacam cu na thei maw? Na upa thlacam na thei maw? A kan hloh ka cang a kan hloh HB rianṭuan tu a kan hloh cang ko cu tiah thlacam lio pi cu a ka ti. keimah ka ruah ning ka hmuh ning ahcun lungthin kekkawi ngai in HBA caah thla a cam. A velhle si loin a lungthin taktak in a sining tein Pathian kha a chimh tiah ka hmuh. Cun America ram kan ka pastor zong kan si, holh a thiam deuhmi zong kan si, mi bawmh lengmang kan si. Mi kan bawmh hna tikah appointment kan kalpi hna tikah ca kan ṭialpiak hna tikah telephone kan chawnhpiak hna tikah dawtnak aa tel chih maw? Voi tampi cu ah mi bawmh ding an tam tuk mi hna an hnawh tuk i bawmh lo cu an si kho lo tiah zaibu le thinhun buin mi kan bawmh lengmang hna. Asicun cu bawmh a herhmi hna kan bawmh hna tikah dawtnak aa tel chih maw, siaherhnak taktak kha aa tel chih maw ti zong kha ruah awkah ka duh ngaimi si. Cun company rian zongah rian kan ṭuan. Company rian ah rian kan ṭuan tikah company dawtnak kan ngei maw? Kan hawi kan kom hna, kan ṭuanṭimi hna cungah dawtnak kan ngei maw? Kan rian si caah, lakha einak si caah, kan ṭavuan si caah, boss te nih manager le supervisor te nih an kan hmuh lawngah kan fel i hmuh lo ah fel loin zong um khawh a si. Company cungah dawtnak kan ngei maw? Company ri OT na ṭuan kho hnga maw tiah an kan ti tikah ka ṭuan kho lai kan timi khi duhfah lawng si lo, hakauh lawng si lo, company dawt pakhat si ve. Cucu ruah awk ngaingai a si. Rian company rian ka ṭuan khi pawcawmnak ca lawng si lo, company ṭhancho seh tiah company dawtnak in rian ṭuan ahcun mah ca zongah diriam si. Business zongah business kan tuahmi ah mi kan mi business zong mi bawmh si. Mi caah tlamtlinnak tuah si. Kan thil kan zuarmi mi kan tuahpikmi hna ah dawtnak aa tel maw ti zong kha i ruah awkah ka duh ngai. Kan hnulei ah ka fapa a phone a rawk i remhternak ah khika ah kan va kal i ka remh kho ko lai sum ko fang ah si lai tiah a ti. Screen protection khi ka fapa nih ka duh chih ti na kan tuahpiak kho hnga maw ka ti tuahpiak kho free kan tuahpiak hna lai ka cu man kan lak hna lai lo tiah ti. Ka fapa aa lawm khawh ning cu khua si cu pa a ṭhat ning cu a ti. A thinlung dihlak in ka fapa kha aa lawm. Chim duhmi cu business a tuahmi hna zong nih an business tuahnak ah tangka an hmuh ko bu ah mi cungah dawtnak an ngeih chih tikah a thlum al taktak. Customer ca zongah man ngei tukmi si. Zei cu zei kan tuah poah ah hin dawtnak aa tel chih khawh dihmi si. Nizan ah cun patung training kan kai. Biathli tampi kan i ruah hna i zanriang kong zong biatak tein i ceih le ruah a si. Nizan training kaimi khi cu innchungkhar ah an piangthar deuh ko lai. Nan val vialte kha mi van ṭha nan si. I na tung patung vialte kan ca zongah zanrian khi a limnak menmen maw si maw, i hneknak lawng maw si maw, dawtnak aa tel maw ti zong khi ruah awk ngai a si. Dawtnak aa tel ṭung lo ahcun life nunnak hi a thlum alnak, a hmual ngeihnak, i tlaihchannak um loin a um khomi si. Bible ca kan zoh si ahcun nuhmei nu le biaceihtu bawipa an tuanbia kan hmuh. Nuhmei nu nih a bia ceihpiak a duh caah biaceihtu pa kha hnahnawh a pek lengmang, a va kal lengmang, innka va kingh lengmang kha ka bia na ka ceihpiak hau cang a ti. Nuhmei nu a nun cu va zong ngei lo, bochan awk zong ngei lo, sini zong ngei lo, hawi le piaktu zong ngei lo, tangka zong ngei lo. Cuticun case a ngei tikah awlokchong in biaceihtu bawipa cu a va kal hnawh lengmang. Cu tikah biaceihtu bawipa nih zeitin na biakhiahnak tuah kan ti ahcun hi nu hi aw Pathian zong ka ṭih lo, minung hmai zong mi hmai zong ka zah lo nain hi nu hi a bia ka ceihpiak lo ahcun ih thiam loin ei thiam loin hna a kan hnawh lengmang lai i rian lim ah a bia ka ceihpiak hau tiah a ti. Cuticun nuhmeinu a bia cu ceihpiak. I biaceihtu bawipa a lungput le a rian kha zoh law a hmurka zong in a chuang zong zoh tikah dawtnak aa tel maw? Tel hlah. Hnahnawh ṭi ruangah a bia a ceihpiak a si. Nihin zong kan nih ramdang kan um tikah tu le tu in bawmhnak a ra lengmang. Kan bawm kho lai lo ti zongah a ra ṭhan. Caan caan ahcun ah hi hna hi hnahnawh an si. Tu le tu bawmhnak an kan hal. Hna an hnawk, bawm ko usih. Hna thiang si a timi upa zong kan um kho. Dawtnak i tel loin hnahnawk hna thiang seh an lungdam seh tiah bawmh zong kha a um khomi si. Cun atu lio kan ton cuahmahmi thil zong ah CYO nih vok an thah an kan zuah. Mino nih building le nih mission le nih fan an kawl i kan inn an ra i mi tampi cu aw a si maw tiah lungtho te le dawtnak aw nem he fan an kawlmi kha cawpiak um loin nan fang kawl tam tiah zai bu le thinhun bu le lungnuam lo bu in kan cawk tampi. Kan cawk vevek, kan bawmh hna vevek, rian kan ṭuan vevek cu dawtnak i tel chih selaw cu a petu, a ṭuantu, a dawtu caah khan damnak si lai i pekmi bawmhmi ca zongah khan thlumbalnak a ngei hnga. Cucaah cu kan tuahmi, kan chimmi, kan ruahmi, kan cawlcanghnak vialte ah hin a phung meng maw kan ṭuan maw, dawtnak aa tel maw ti zong kha i ruah awkah ka duh ngaimi a si. Thong hnih le kum hra ah khan Khrihfabu ah pastor ka ṭuan i cu hlan ah Bible kha ka rak thawk cang i Bible sian hi ka peh kho hnga maw tiah ka hal hna. Zeicahtiah sianginn kai cu ikaram sianginn kai cu pumpak caah Khrihfabu caah aho ca paoh ah a ṭha ti kha ka hmuh caah si khawh na loin pah chih in kaa timi ka si. Upa te nih an ceih i bochan ngaimi minung pathum nih no an ti. Ka ngaihchia lo nain khua tampi a ka ruahter. Tam deuh nih an duh caah tlam a va tling. Asinain khan no a timi hna ruahning, thil sining ka ruah tikah khatlei in an pemh lo caah a si, an fian lo caah a si. Cun anmah lila kha an i daw lo. Khrihfabu zong an daw lo. Ti kha a ka ruahter. Nihin ah ICBC Khrihfabu nih pastor te sian kai u, sian kai u, si khawh chung sian kai u, kan in support hna lai tiah tha nan pek mi hna, nan support mi hna, nan forh mi hna hi nanmah le nanmah nan i dawt. Khrihfabu nan dawt. Cu khuaruahnak cu dawtnak aa telmi khuaruahnak si, rianṭuannak si. Chan chan na no kan timi zong kha dawtnak si kho. Chan chan na yes kan timi zong kha dawtnak aa tel lomi zong si kho i a no paoh kha dawt si lo ti kha si lo. A yes paoh kha dawtnak si tinak zong si lo. I cucaah cun kan khuakhannak maw, kan khuaruahnak maw, kan biakhiahnak maw, kan tuahmi paoh ah hin dawtnak hi aa tel taktak maw ti kha i ruat hna usih ti zong kha ka duh i thongkha zakua sawmriat le kum li ah khan CCOC in ka rak kal i Kampale te ka um. Khuate si kaw zungput kan kal ahhin ramlak choi lengmang si. Cu zungput kal ahcun kanmah lawng kan si fawn lo. Kan mithi kan lalang kan tampi. Hote nan si ti cun vok le ar le ui pawl khan si. Zungput kal le kha kan i ngaih la taktak. Sinain hrial awk ṭha lo. Zungput kan kal i zalonnak um kho lo. Siarem te um kho lo. Funghreu hi caan hin raldoh pah buin zungput kal cu rak si. Voikhat cu ka thluak in rian ka ṭuan i zeitindah hi hna pawl kan mithi kan lalang hawi ka hlen khawh hna hnga tiah khua ka ruat i cauk ka rel i duhsah tein lam lem tukin ka kal i ramlak ka phan cu maw van ṭhat ka ti. Zalong tein zungput ka kal kho. A hnu ah keimah te bia ka hla i ziah vok le ar le ui cu na daw hna lo maw ti kha keimah le keimah bia ka hal ṭhan. Daw e atu na tlai kha si ko. Cucaah cun city lim hmanh khan thin le lung hmanh cungah hin dawtnak kan ngei kho ko. Dawtnak kan langhter kho ko ti zong kha van langhter ka duh i Biakam Thar tuanbia chung kan hmuh rihmi cu voikhat cu Farasi Simon nih Jesuh kha zanriah ei a sawm. Jesuh nih Simon inn ah cun zanriah kha a hrawng. Judah mi nih rawl ei in a sawm tikah an tuah dingmi thil tampi um. Mileng an rat tikah pakan nganpi in ti an chiah, sapi an chiah. Anih cu zihmui olive bantuk an hman. Cun ṭava zong an chiah. Mileng rami kha an kut an ke an ṭawlpiak hna i an hnawh hna i olive chiti an thuh hna i ṭha tein hnawh hna i an hnamh hna i cuticun an welcome hna. Cu tuah ding vialte kha Simon nih a tuah ti lo. Jesuh cu Simon inn ah a leng ti kha cuka khua i misual mi nu nih a sualmi nu an timi nu nih thawng a theih tikah lungrang thaw khat in a man a fak ngaimi zihmui kha aa ken i Jesuh sinah a kal. Jesuh cu a va fuh. Cu lungrang thawl a khatmi zihmui cu kum khat an ni hlawh income in cawk khomi a si. Cu tikah Jesuh ke hram ah misual nu cu a dir i a mitthli tla i a mitthli nih Jesuh ke kha cinter dih. Cu hnu a sam kha aa lak i a sam in Jesuh ke cu a hnawh dih, hnawhpiak dih. Cu hnu ah cu lungrang thaw khat din aa kenmi zihmui cun Jesuh ke cu a tawi a ke cun hnamh peng. Khakha Simon nih a hmuh tikah a lung a thiang ti lo. Hi pa hi profet pakhat khat a si ko ahcun hi tluk a sualmi nu a thiang lomi nih a tongtham le a neihmi hi a cohlan ding si lo. A hngalh ding zong si ti kha lungthur ngai in lungnuam lo ngai in rethei ngai in khua a ruat. Cu a khuaruahnak le a lungchung mi cu Jesuh nih a theih tikah Simon cu Simon bia kan chimh tuah lai mu tiah ti. Za rak ka chim ko tiah. Tangka coihtu pa sinah minung pahnih nih le an ba. A caan a phak tikah an pahnih in an cham kho veve lo. Cu tikah tangka coihtu pa nih a ngaihthiam hna. Asiahcun tam deuh sorry cu tangka coihtu hna cu tangka coihtu leiba mi pahnih hna cu pakhat kha 500 a si a dang pakhat kha 50 a si. Asiahcun tam deuh a ngaihthiammi pa maw aa lawm deuh lai? dawtnak a hngal deuh lai, tlawm deuh a ngaihthiammi pa dah tiah a hal tikah Simon nih cun Bawipa ka ruahnak ah tam deuh ngaihthiammi pa kha aa lawm deuh lai, a dawt deuh si lai tiah kha a leh tikah Jesuh nih na hmaan tiah a ti. Cu tikah minu le kha a hoih i zohhmanh na inn ah ka ra i na tuah dingmi a fawinak kan chim ahcun na tuah dingmi pakhat hmanh nan tuah lo. Hi nu cu zoh law a mitthli in ke ke vialte a ṭawl dih. A sam in a hnawh, zihmui in ke ke kha a thuh i atu tiang hi ke ke hnamh a ngol lo. Cucaah cun tam deuh ngaihthiam i tam deuh dawmi kha sorry a bia in ka van lak ka van rel ta lai. Luka 7 40 le 44 nak ah Na inn chungah ka rak lut i sihmanhsehlaw ka ke ṭawlnak caah ti na ka pe lo. Sihmanhsehlaw amah nih hin cun ka ke kha a mitthli in a ṭawl hna i a sam in a hnawh hna, a ti. Tanglei ah ka vun ranh lai. Cucaah hihi kan chimh, dawtnak nganpi a langhtermi nih khan a sualnak tampi a simi cu ngaihthiam an si cang ti kha a langhter. Dawtnak nganpi a langhtermi nih khan a sualnak nganpi a simi kha ngaihthiam a si tiah a ti. Cucaah minu le kha a hoih i minu na sualnak cu ngaihthiam na si cang tiah a ti. Simon a tuanbia kha zoh usih law Jesuh cu zanriah a sawm ko nain a tuah dingmi a ṭuanvo a sungh dingmi Jesuh a upatnak a dawtnak a langhter dingmi kha pakhat hmanh tuah lo. Asinain minu cu a nun aa siang sungh lawng kha poi ti lo a caan teikha ṭhin um lo kawl kan chim ahcun zeizong vialte kha Jesuh caah a sian a pek. Cucaah hi tahchunhnak cu Jesuh nih Simon Simon sinah khan cawnpiaknak ah a hmanmi si. Kannih nih kan i cawn dingmi cu minu a nun kha si. Simon kha kan zoh tikah a tuahmi kha a phung lawng si kho. Credit hmuhnak ca lawng si kho. Nihin ah raw ei kan sawm hna tikah sawm lo cu ṭha lai lo ti khawh si. Cun credit hmuhnak ca zong si ko, kan phung si ti zong si kho, dawtnak a tel ṭung loin raw ei sawm zong kha a um khomi si. I a donghnak ah Bawi Jesuh nih bia a chim i Matthai 5:41 ah kan hmuhmi cu an uktu hna cozah nih an thil phorh kha khan khat an in fial hna ahcun khan hnih in va kal u, va phawpiak u ti si. Cu lio i cozah atu lio kanmah Kawlram cozah bantukin ralkap thil phorh khi cu an duh lo taktakmi, an rem lo taktakmi rian kha rak si. Cu chinchap ah Bawi Jesuh nih an thil kha khan khat an in fial hna ahcun khan khat lawng si hlah, khan hnih in meng hnih in va phawpiak u a ti tikah an caah a har ngaimi thil a si. Zeicah cuticun an ti hna kan ti ahcun an lungpu hrimhrim ah khan ram caah cozah caah dawtnak i tel loin kan rian si, a phung si, kan ṭuanvo si, hi tiang lawng kan tuah awk si ti tiang lawng kha phung lawng a phung le a ṭuanvo lawng lawng kha an ruah i ka ṭawan ci ahcun za ti lawng kha an lungput a um. Cu tikah khan hnihnak, a meng hnihnak nan kalnak khan ram caah, cozah caah dawtnak nan langhternak a si. Dawtnak nan dawtnak ngeimi khan nan telhnak a si. Meng khat tiang cu a phung lawnglawng si. Meng hnih nan va kalnak nih khan ram le miphun ca dawtnak nan langhternak si tiah ti. Cucaah nihin ah nangmah le keimah zong innchungkhar ah, Khrihfabu ah, company ah, business kan tuannak ah, kan lu kan chuak, kan hmuh kan tonmi kip ah kan ṭawan lawng lawng a ṭuanmi kan si ahcun, kan rian lawng lawng thilri phorh in aa phorhmi kan si ahcun dawtnak aa tel lo kho men. Dawtnak a hle in langhter in kan ṭuanmi, kan tuahmi kip ah dawtnak aa telmi rian si kho si lo. Cu nih cun pakhat le pakhat kan i dawtnak kha kan nun ah a lang lai. Bawipa nih kan dihlak ca thlua kan chuahpiak hram ko seh.